Maybe could you make the font size a little bigger? Which one? This one? In the right Visual Studio. Oh, okay, sorry. How about that? Okay. So in 1906, this is the blocking call. You know what I mean? Okay. No, the blocking call is this one here. Wait for notification from secure world. Okay. So you send the notification to the secure world here with MC notifier. Okay. Okay. And then you will be blocked here waiting for a notification back. Okay. And this is a blocking call. So each time you will have a function, the stub will be always prepare the DCI buffer with the parameters. Okay. And then call the notify and then block here until you receive back a response. Yes. All right. Okay. So this model here, it's always the moment we're asking the secure world for something and then waiting for a response back from the secure world. So it's a blocking call. Yes. For the callbacks, it's a different story because here, the normal word needs to be in a waiting state to receive a notification from the secure world. Okay. And there are multiple ways to do that. They're not really obvious or trivial, let's say, but it's achievable. So the first one is using interrupts. So here the adapter, for instance, instead of sending back this, okay, let's take this one here. Instead of sending a notification, it could use an interrupt. Okay. It could trigger an interrupt, but this means you need a kernel driver because interrupts cannot be caught in the user space in the normal world. They could only be caught in the kernel space. Okay. So that's the first thing. This means you need an extra kernel module that will register for specific interrupts that you will define. And then we have APIs in the secure world to generate interrupts. And then the CA, let's say, will have to communicate with the kernel driver in order to wait for interrupts that will be triggered by the secure world or by the secure driver. This is the first solution. So if I draw a so that would be switch. Which will have a thread maybe.
So that's the first solution. Is this one clear? Okay. I got your point. But this is just the first solution. But I don't know if it's something that It is is acceptable for you. yeah. Wait a moment. So, do you have any experience for this solution in other projects? We have our own kernel driver, Linux kernel driver for KDB has this model where we trigger an interrupt to go from the normal world from the secure world to the normal world. Okay. 青山さん、結論から言いますと、はい、もし上記上のさっきちょっと誰のさっきの一番上のところは関数全部ブロックしてでもしこういうような前提で実装する場合は左側はノーマルボール右側はセキュアボールでこのようなフィールディスバッファー単123のコールバックについてこれらを実装するためにこの下の案で実装する必要があります。この案というのはインタラプトを使ってまずユーザーにじゃなくて Linux カーネルに通知して Linux カーネルから、上に通知カーネルスペースからユーザースペースに通知する必要があります。この案で実装するのはよろしいですか？メディさんからの提案です。でちなみにこのインタラプトを使ってノーティフィケーションを投げるというのは KDB もそういうふうに使ってます。なので先ほどフィールドディスバッファー単123のコールバックについてはもしセキュアワールドで通知する場合はそのままノーマルワールドと同じように通知できないので下の Linux カーネルを経由でインタラプト経由で上に通知する必要があります。これはまずこの実装案の説明です。はい、ありがとうございます。で、ちょっとこちらの結論から言うと、リリースバッカー、エンティティリースバッカー、あともう一つ、コールバックがあったと思うんですけど、いずれもハードウェアのタイミングで発生するというものでもないので、ちょっとこのソリューション1話のご提案は結構かなり難しいかなと思います。ごめん。ちょっと私、翻訳間違ったらよくないので、ちょっとここ改めて、もう一回伝えますね。で、ここの課題としては、セキュアワールドで、そのフィールディスバッファー単123のコールバックあるじゃないですか。上のところ。はいはい、でもしセキュアワールドからアプリに通知する場合は、ノーマルワールドと同じようなやり方はできない。だから通知しないといけないよね。フィールディスバッファー単コールバック123。この通知をどうやってアプリに渡すのか、その課題、解決しないといけない。でこれを解決するために、ソリューション1としては、トリガーイントラプトトリガーを使って解決できます。でもし御社がこの案を使わずに別の案にしたいという方針であれば、多分その案をメディさんに共有してあげた方が進みやすいですね。メディさんがセキュアワールドでフィールドディスバッファー単コールバック123はアプリに通知できないと言ってるんですね。なのでこの案を出してます。すみません、松野さん、私翻訳間違ったらちょっとご指摘していただけると助かります。はい、青山さん、まずメディさんが思っている課題とメディさんの解決案を説明しました。
はい、ちょっととりあえず分かりましたけど、ちょっとリュウさんが今翻訳された内容だと、他になんかソリューションはなさそうにちょっと聞こえるんですけど。あ、ごめん。他の案は絶対にないかはまだ聞いてないので、聞いた方がいいと思います。このソリューション1と書いてるので、おそらくソリューション2があるかもしれない。ですよね、はい、ちょっとソリューション2、ちょっと次聞きたいです。で、ソリューション1は、ちょっとこちらは多分かなり非現実的な状況かなと思ってます。はい、あ、わかります。OK, Mehdi. So, for Yes. solution one, Hitachi SAS think it's very difficult for them, or it's almost impossible for them to use solution one. And do you have any other solution? Yeah, just one question. Why it's impossible for them? なぜ非現実的なのかちょっと Y と聞いてるんですけど、ちょっと修正規模が大きすぎるので、今の POC のスケジュールにはちょっとどう考えてもちょっとマッチしないです。because source code volume is too big to modify for the solution one. So Okay. and the milestone Okay. is so tough. Both schedule and milestone. I understand. Okay. Just okay. So this is the first solution. The second solution is the thing is that in the DCI buffer, the commands that we send, you can only handle one command at a time. Okay. Okay. So this means that you need to send commands here. Okay. And so when you do a notification in this direction, you have to fill the DCI buffer, and we have what we call the MCP buffer, or the MCP. Which we don't have access to this one. It's handled by the kernel. So this one here, this is where each time you call MC notify. Which will go through the MCP, and then it will reach the. And when you do a notification in the other direction, it's the same thing. You will have a notification put here, and the kernel driver will check it and see if that it's meant for this application here, and it will be forwarded to. And then the MC wait for notification will be applied. So just to show you that it's a blocking call, so since we have a set of synchronous calls and another set of asynchronous calls, the solution is to create a thread. So you will send notifications okay. It's a bit complicated to explain. Let me find the best way to explain that.
So one idea is to have two DCI buffers. The first one is only for synchronous calls, and the second one is for the callbacks. Another question that I have is, does the callbacks have data to share back with the application? I think the answer is yes, because if there is no date to share the Mute. application. Oh, sorry. Yes, sorry, I'm mute just now. I think the answer is yes, because if there is no date shared with application, why this callback need to be notified from secure to normal world? I think the answer is yes. But anyway, So, so when a callback comes from the secure world back to the normal world for the callbacks, I'm talking about the callbacks, not the normal calls. So here, for instance, this one here, this buffer done, is there data that could be shared back to with the application? yes. Okay, so we definitely need to have a second thread, to handle the. So here you do MC multiplier. But the issue here is that you can, since it's the way MC wait for notification is a blocking call, and you can receive synchronous calls and asynchronous calls. So you have blocking calls, and then you can have other calls that could arrive at any time. So the MC wait for notification I think it should be done here. So here I'm just trying to. It's not really simple, but I'm just trying to think a little bit out loud. We all discussed this internally. We have two solutions, but they're not really easy to explain. So this is why we could do a sample code, a small sample code that we can share afterwards. I think that's better, in my opinion. From your opinion, only two solutions can be possible for the notification from the secure to normal world. No other solution exists from your Yeah, so either we use the mechanism MC notify and MC notifications, but since it's a blocking call, we need to account for the fact that you receive callbacks which are asynchronous. Because the way it works is you notify and then you call this MC wait for notification to receive back the answer. And here you're blocked until you receive the answer. And since the callbacks could arrive at any time, this means that you need to have another thread waiting all the time for callbacks.
I got your point. Maybe I think it's okay. And the problem is the way the legacy protocol works between normal and secure web. You're only able only to have one command at a time. So this is why it adds a little bit of complexity to the equation. Yeah, I think it's very clear. I got When we have a solution, we can do a small sample and share it when it's ready. But it's difficult to explain here. Okay. So only two solution 1 and solution 2 exist for the notification from the secure to normal world, and no other solution can be. So either it interrupts or using this mechanism. Okay. And so notification, but you need to be threaded and all that. But it's doable. Okay, wait a moment. I think this is a key point. 青山さん、すいません、大変お待たせしました。ソリューション2を、ここで説明しているんですが、簡単に言いますと、上の MC ノティファイのところでペンディングされているので、別のスレッドでそのノティフィケーション、コールバックを受け取る必要があります。この下の、スレッドを作ってるんですね。で、このソリューション1とソリューション2以外は他のソリューションはないです。とメイディさんが言っていました。ただし、御社から見て、何かいい、ちょっと他の可能性もあるんですよとか、もしくはこのソリューションは使いたいのか、それ2を使いたいのか、そういうこう指摘あれば、この場で指摘してあげた方がいいと思いますね。はい。じゃあ少々お待ちください。はい。羽田さん、何かコメントありますか？羽田さん、聞こえてますか？もしもし、聞こえますか？聞こえてます。はい。もしもし、聞こえますか？聞こえてます。聞こえてます。私も羽田さんの声聞こえてます。聞こえてますか？羽田さん、聞こえてます。はい。多分青山さんも聞こえてます。はい。ソリューション2でやる方法を考えたいんですけども、DCI バッファを2つ作る方法っていうのがちょっとわからないので、その辺をレクチャーしてほしいのと、あと CA 側の方ではその DCI バッファってそのメイン関数の引数として渡されるので、その2つ目はどうやって渡されるかっていうところなどをレクチャーしてほしいです。なるほど。承知いたします。少々お待ちください。ごめんなさい。青山さんどうぞ。今のところをサンプルとしてソースコードに落とし込んでもらいたいと思います。さっき今のソースコードはちょっとないみたいと言ってたので、ちょっと聞いてみます。ちょっと待ってくださいね。青山さん、少々お待ちいただけますか？Hello, Mehdi. Yes. Thank you for your detailed explanation. And there are two feedback from .css. The first one is there any kind of source code for the solution 2? Do you have such kind of example source code? We need to create one for them because this is not something that we have normally. Okay. So it's not usual that we have client applications in the normal world that needs to receive callbacks or notification asynchronously from the secure world. Okay. Usually we use interrupts for that, which is simpler.
But since if they want to use the MCO replication mechanism, we need to create something that is really tailored for this use case. Okay. So we will create something and then we'll share it with them. Okay. And the second question is that how about DC one? There are two DC buffer, the first one and the second one. How to prepare? Yes, this- Yes, please. Sorry, go ahead. How to prepare this kind of buffer and how to pass them to from normal world to secure world? What is the difference So between this is- the buffer? This is what I showed here. The first thing that you do when you want to open a session with the driver, you need to create a DCL. When open session? Yeah. Okay. You allocate a buffer that will have all the structures that represents the commands that you will send and the data that you will share with the driver in both directions. So this DCI will be your working buffer, let's say, between the normal work, between your client application and the secret client. Okay. And this is how it's shared. When you open the session, you pass the address of the buffer to this function, and it will be automatically mapped in the secure driver's address space, and the driver can access it in the secure side. Okay. Like I tried to show here, I modified the function dispatcher they have to say that the DCI will be passed on and mapped in the secure driver address, and that way you can retrieve all the parameters that you share from the normal of the secret driver from this DCI buffer. And then you can use them back in your secret code. Okay. So for the second buffer, you can always use a function called mcmap. So you can allocate the same as you allocate a buffer, Okay. and then you call a function called mcmap. So this mcmap function will map buffer map. And then this buffer will be mapped here. So you can look for the mcmap prototype in the documentation that we shared with you. So mcmap will take this buffer and map it to the session here. So and then you can share the secure address with the driver, and the driver can use it. Okay. So for now, just I wanted to explain that there is a solution. Maybe we can use one DCI buffer instead of two. Okay. So since we've never had this use case before, we will work something out and then share it with you. Okay. Thank you. It's not a blocking point for Hitachi right now because they can still work on the rest. They can still work on all of this part here and leave the callbacks until we share with them something that's that works. Okay. Okay. And when can you share this kind I of- need to, yeah, I maybe beginning of next week because I need to discuss this internally with our company. Okay. わかりました。はい、I got your point. So from your point of view about solution 2, do you think is there how to say, is there any risk, or as far as I know you have never used this kind of solution to before, and this is the first time if Statistics use this solution too. So do you think is there any risk or concern from your point of view about this solution? The only concern is we need to be really careful with the synchronization between the commands that we send and the notification that we receive. But this we can handle with mutexes and all of that in normal. Okay. So from my perspective view, if we need to create another thread to handle this kind of command, maybe the
performance is okay, but if how to say, there are too many callback from secure what normal world. How about the performance? I mean, like for HD contents, and is there any impact for this kind of performance for solution 2? Okay, so I cannot give you a definitive answer regarding the performance for playback, but what I know from our benchmarks that we did for other things is we're sending back an SMC because you change the context using SMCs. So secure monitor calls, this is zone to change contexts between different words. So it's always quicker to do an SMC to change context from one context to the other than doing triggering an interrupt and catching that interrupt in another context and then handle it. So this solution could be quicker than just reusing the interrupts. This is what I'm trying to say. Okay. But at the end, I think the performance on the benchmark, and I think it's always at the end when you discover if the performance is what you expect and what you can, if that's not the case, what you can do in order to fix that. There's always solutions. Okay, thank you for your professional suggestion. 青山さん、片さん、すみません、お待たせしました。まず、このサンプルソースコードの提供は、ちょっと来週中に、なると思います。今のところは、まずこのソースコードを持っていません。このソリューション2については、今までこういうように実装したことがありません。ただし、一つの方法としては、あり得る。このソリューション2で、このソースコードは来週中に提供しますと。まず1点目。で、2点目、この DC バッファ1、DC バッファ2の、違い。で、このアロケーションする方法は、もう、原さんご存知のように、先ほどメディさんがソースコードを見せてくれたように、最初メロクで作って、で、オープンセンスのところを、オープンセンスのパラメータとして渡せば、ノーマルモードとセキュアワールドの中の、通信する方法として、要するに両方ノーマルモードからもアクセスできますし、セキュアワールドからもアクセスできます。で、オープンセンスのところに渡する必要があります。これ、まず作り方について。で、あと、オープンセンスの時に使わなくても、ここ MC マイクかな、そういう感想がありまして、その時にどのドライバーにマーピングするかは、ドライバーの ID を渡してあげれば、これも設定することができます。で、まずこの、MCA のバッファの作り方と使い方。じゃあ、バッファ1とバッファ2が最終的に1つで十分なのか、本当に2つ分けてしないといけないのか、メディさんの方で再度検討しますので、ここは必ずしもこの2つバッファを使う必要があるかどうか確認してみます。はい、以上で、まずさっき青山さんと原さんの質問を回答しました。回答になっているでしょうか。はい、ありがとうございます。はい、一応回答になっております。はい。で、ちょっとここで法則として、ついでに私もメディさんに確認しました。このソリューション2については今までメディさんたちは使ったことがありません。じゃあなぜ何がリスクがあるのか、パフォーマンス的に悪いのか、質問したら、パフォーマンス的には上よりクイックもう少し早いかもしれません。そのコンテクストの切り替えの時に左と右ですね。で、ただし、実際にはっきりした数字というか、ソリューション数を実装して、パフォーマンスは前と比べて何か早いのか遅いのか、そういう
明確なデータがないので、おそらく、可能性としてはあり得るソルジンという、意見もいただいております。で、ソルジン1は現状キビニの方で使っている方法です。はい、以上、さっきメディさんと確認した内容になります。そうしましたら、はい、ちょっと今の、懸念事項を了解いたしましたので、あとサンプルを作るにあたって、他の懸念事項とかも出てくると思いますので、ちょっとそれも合わせていただけると非常に助かります。ごめん。サンプルソースコード作るであって、他の懸念事項というのは、ソリューション2の懸念事項ですか？それともそうですね、ソリューション2の懸念事項ですね。実際に作ってみると、こういうこともなんかダメそうだねとか、考えないといけないねとか、多分出てくると思うんですね。はい、そういうのが出てきたら一緒に教えていただければと思います。承知いたしました。少々お待ちください。メディ and thank you for your professional explanation for the two solution. And when you prepare the source code for solution 2, if you have any other concern or if you found some other point need to be clear, please feel free to share it with Hitachi and Ultramind. Maybe we'll try to study your proposal and try to confirm it. Yeah, sure. And if we think of a third solution, we can also share that now. I think this is the solution we have for now. Okay. Again, it's not something that it's blocking Hitachi from implementing the rest. Because they need to create all the steps and all of that in the hardware. Okay. So the callbacks is not something that it has to be done, but it's isolated. It's not. It's not a bucket point. Okay. So could you share this document to us, please? Yeah, of course. Can you up and I think the PDF version is okay. Okay. 青山さん。はい。これからメニさんの方で、関連する、ソースコードを準備します。他の懸念事項があれば共有します。で、一つ改めて申し上げたいのは、このソリューションについてはもともとエサンさん先ほど回答していた一番前のところ、その通知のところとかにもよるので、その辺の通知の、先ほど、明確になったと思うんですけど、特に一番下の3つの部分かな、全部連打、いつのタイミングが来るか分からないので、こういうようなところ、もし変わるのであれば共有したいって、今日話をした結果としては、いただいた情報ベースでこの2つを準備しました。はい。はい、今日議論したいこと、他に何がありますでしょうか。あとサンプル、来週中にいただけるっていうことだったんですけれども、来週で早いうちにもらえるのか、来週の金曜日にいただけるのか、ちょっとそこら辺のスケジュール感がもうちょっと詰めれたらいいなと思うんですけど。できるだけ来週中に、前半とおっしゃったんですけど、ちょっとはっきり今まで作ったことはないので、できるだけ早めに送りたい。できれば前半にしたいと言ってましたね。はい、そうすると目標としては10月31日とかですかね。ちょっと以前の経験によると、前回のソースコードそういうこともあったので、金曜日にそういうふうに思われただけの半分なんだと思います。ちょっとね、正直いろいろパナソニックさんの方でも今日ミーティングでいろいろトラブルが発生しているのではい。
早ければもちろんすぐ送ってくれると金曜日に思っていただいて構わないです。メイクさんが2度ほど懸念して言ってたことを伝えた方がいいと思うんですけど、ここのサンプルコード、これから検討とか、確認しながら起こすから少し時間がいるっていうんで、これでIICS さん、他の作業ができると思うから、ここはもうちょっと待ってもらってもいいよねって、そこを気にしてましたけど、そこは大丈夫ということでいいですか？メンディさんの理解だと、ここはコールバックのところの実装だから、他のところ入職はこれを待たずとも進められて、要は日程の遅れに影響がないように、彼は心配してましたが、IICS さん、そこは大丈夫ですか？